Friends, dinini o video o जों नायलायनाय बुबाग्रा अमर मानिकनि part 6 video norok kebo aboni sikangni part rokno nogyakhau hunke description o aboni link rejago click khlaiui a video rokno bo naimano do hake ase kok kolok sayawi bubagra अमर मानिकनि part 6 video nailaisina Arakanni mokrokno kirijagui bubagra अमर मानिक्य raja khor udaipurni kharui mono tuima kinaro rata sora mungui kaisa thaio thangui tongikha a jorao bubagrani bwsalabo thwijak tai jobao bo chenjakni bagui bubagra अमर मानिक्य belai khe kha khamjak kaisa kok tongo bera kwbai nukhe puma sak sendaro abo haino bubagrani gurungbo bera kwbai hai wngui tongmabai borok hamirok sak sendaro abo bai bubagra अमरनि buprang senapati Satrajit Nazirni mungui kaisa hamya kok bubagrani khunjuo sokpaikha a kok wngkha omohai Satrajit Nazir Tripurani kwbangma projarokno twiwi Kuki Pradeshni chubachu bai kaisa kwtal haste swnamnani bwkhak thangui tongo bubagra अमर a chengra kokno no puitu khlaipaio tai buprang Satrajit Nazirno alongo chobui tono bubagra अमरनि bihik bubagra jet Amaravati eba Satrajit Nazirni bibijak bo bono agini simino kisa sajagya wngui tongo bo tabuk kwtal haste khana naimani kokno khnawi bubagra jet taibo jolijago afuru bubagra jet bubagra अमर no sao Satrajit Nazirni tongmung belaino hamya wngui tongkha bo chwngno bwtharui kwtal haste swnamna naimani a kogrok kubuino wngkhana abagui bono bwtharui paimani no jasinai bubagra अमर मानिक्य Satrajit Nazirno bwthardi hinui Chandradarpa Narayan no dagiwi rwkha bo Satrajit no mono tuimao twlangui bini totra tansoi khibika Satrajit thwimani ulo bubagra jet bufayung no muitu manjagui maya nangjago bufayung tai bwsa thwijakma bagui bubagra jet Amaravati mai muirok kisafano chalia hopung sapung kabang no tongo Tripura hasteni halok bwsarok khoroknui thwimani buprang thwimani tai bubagra jetni kapma nogui jesa phan ganangrok phano muktuima klainai abo haijorao bubagra अमर मानिक्य kwthang tongmani sai thwi thangmani no hamkugo hnui wansogo bo 1508 sok eba 1586 इंग्रेजी BC ni ashar talo sakbai thangno afim chawi bini langmano sachukha bini logi bubagra jet Amaravati bo haino langma sachuwi ayang masingo thangui pakha Friends, bubagra अमर मानिक्य thwimani ulo Tripurani bubagra sabo wngkha aborokno saimanna bagui norok joyawi naitongdi kupulung hamjakma YouTube channel tinini bagui aswk nong sitem jotono no hambai।